o ele mafuanga whanua. Tūlai mai ala o whionga ni minsta, tari whai tau nisi vaenga, sa o iei whinangalo na mauta. Haftai lau whionga ele whonga whtalai mo le matou amanoa. Ai le si ia le wa au le nei ainga le tailu loto. E mua ona ufa atalo fatu la wafionga le minista lango. La wafionga te apeato. La wafionga le ofisa sili. La uftalenga urungia. Sui ofisa sili uma le tato wainga yo natulanga farupi. O lea le asi ilo tato usae le vaiteli. Tapua i maia. Ai se fai so tatou sao. A wār fo wai al mtanga buenga o tupi. Lo tatou wainga ili nei tala o le tupi. Pa ia o lo itu malo. Sau se taimi ona o wafe atu lea. A wala tau tapu wainga. A o alo faiva al tau sui. A wasa moa na upufai. Ia whawhetaia le ali i lo watua. O le awa o ina mai o lima i le taua. Ma o tamai lima e taua i le taua. O le alofa mai i a tea. O lo olo fo ia. O lo umaua lunga fo ia. O lo whao la tanga. O lo tarita fo ia o te whaatua ia. O le na te whaatua i lalo ina lo nuu ia tea. Yo vai. Aua lava nei te i mātou. Aua lava nei te i mātou. A ia fo i lava le vi inga ia te oi. Amen. Mapua ne ia i taputoa. O ali e peo tupu i vao na mamoo i lupe o le fiafi. Ai malo mua ia le ingoa ipua ngā whangua. Ai sau fia lele le mangu ngai ukufu. Awa o lele ua whaalelepa ia au mamau. Ma e ki alolongo o teunga ngai kua vau. Awa wangofo ia ki a seu o whalimua ma whalewai. O ngā pau ai leo kua au ngā fōmalu. Ai manga kua i le loko. Le kui whawhau. A sa moa whai mai. E lo loko a le moanga sau. A ua i loa pe nginga kaukeli. E maua lunga fo i le langi. A ua i loa o ngā whekufo lau. Lea ua mafu ai. O ngā whakaukai. I kumu maunga maululo la au. Upu ar kai au malasu. Lawa fionga le fonga whakalai. Le foi wa umo nga suaki le ukouko le kuao malo. Le foi wa kuer fa kamaswali ingor kaukai o le vas. Inga wangi le lai malfisanga. O nga soua ai leo kamuriafa. Ai aku ngai le aku vasa. Ma le aku vasa. O nga ka oko leo le kai ka fola. Ma kai lo maloma. Lau fionga le fonga whakalai. Kauia ingo whakalofa i kua loa ia. I le fio lau fionga. Whakalofa i le fio lau fionga le palmia filfilia o Samoa. Lau fionga le sui pale mia. Mingis kaor ka pingeka.
Koua fionga i ming skala ngolango. Lawa fionga sui fonga whakalai. Maripa ia o le ngeiku. Malu kawe, le lai kua le malu. Le fio lawa fionga le kaikai o le kua ngai. A fio lawa fionga le sui kaikai. Maripa ia o le ngai ku. Aia le fio lawa fionga le sao ngawhapiko. Maripa ia ma le mamalu o sui ku kokasi. Whakalo whawhoi le fiola o fionga i le mamalu o le malo Samoa ma lau masiofo. Le afi fio ko fionga i suiao ma ko whalkua. Lau fionga le whamasingo sili ma le mamalu o le whamasingonga. Lau fionga le preskenga o le whamasingonga. Ali i makamaikai o le whamasingonga. Whakalo whawhoi whaurulunga e kale sia keri sianga uma i Samoa. Susunga i whawhiangainga o whawhalele malu i so se fioanga. O kou o roku ia le murivae. Le ao maripo. Whangoa ngoa mangui le kua. Inga ia kongi mangua wa Samoa malangkapu inga. Ai ke ingange o le mauka whongo o Samoa. Whakalo whaere mawai. Kowa fionga i whaurulunga. Makanga duenga al malo. Whaurulunga pisingisi ku maoki. O kou oro vai malima. Iai lo kako malo inga duenga whai. Malo a fua i lau maua. Malo le pale. Lau fionga le whonga whakalai. A whai o ke whapea ku whakulou sa whakula whai o oenga pule. Whakulou whai vai kuku o oenga pule. Whakulou whingau o oenga pule. Makia i kuau o oenga pule. Whalekoi o oenga pule. Palauli o oe foi nga pule. Lawa fionga le fonga whakalai. A whai o ke whapea aku whakulou oe le urumuenga. Kulou foi oe kui sa mau. Whakulou foi oe lufi lufi. Aya oe vaa o fonki. Whakulou foi le whiangainga ku mua mapule. Awa oe a inga i kai. O kou paia, ma o kou sa. Samoa lele ua malu kawe ai kia whaungei. O ngō whaia ai kia ma walolo. O lupe ngā whaia le fui fui. A wā Samoa ngā ngā whai. A lele ua malu kawe ai kia whau. Ngā veveke ai upu. Ma malingi ai le koko Samoa. A wā Samoa ma songa lumanga. Ele whangalo inga foi. Ngai o kako uso i kukuila mangua. Le fiola o fionga ko vangsili. A fiola o fionga ko vanga rukenga. Mala o lua ka pengeta. A fiola peleskenga rachangaki. A fiola sen koa mawalunga. Mamoka. A fiola fonga whakalai whai pule moka. Whamasingo sili. Male mamalu o le whamasingonga. Pai alea wala fio sua ma vai whangua. O fō mai kulangi, ku auma, ala kaua, sa ole ma sale au mua. A fio le la au ngā mokasi, fio whakuia le moku, ma upu ia ke oe mangu kele. La wo fionga le whonga whakalai. Au kele i o aku, a wā kau kai o le moka, malala o ai le sao li ngei ainga. Kau ia inga whaisa mā kau kala e whawhikai ai le fionga le mingiska kupe. Male mamalu al makanga aluenga. Lau fionga le mingiska kupe.
o fionga fo ile sui pale mia fa kai kele mo ngai kala kupe wa fa iri ngai ainga ma ko mangaku o lau lima fo ai lea wa mafu ai o ma ko mau te furu milionga o se lau lima furu wafe fa se lau lima furu fiku kala e ui ngau pa ula keki le mea lofa maringa ya inga ai ma ko ki karkung ai ia ya mangu o ngai ai mafuanga wa mafu ai o ngale au sia va ngale e kusa mangesi o lau fai nga luenga wale mfai on koe wa fa se e aku de siva ai mo moli ke le aku da nga fa kai lo fionga e kusa mal pola fa soa o wari ngi a inga mal ko fa mo mo inga wa ko fia o ke kawa venga kai kai ngol makanga luenga ile kausanga nga ke ngi la fionga al fonga fkalai ele imasio ele misi nga solo ako kangaka mga umiang ifangua ngofo ai kangaka mai sawai o kangaka mai kuwa makangaka fo ile li or kaulanga kuri loa la ko kalsanga a maka mai le luafe ma le lima luafe ma le varu se pa ia le luafe ma le fa o le mamaonga i kua o kalsanga kangaka o ka ko o ngā alu leo le whiau, ma whakonguinga le makanga luenga. Se aku mai sa la koulisi, ai au mai ngā ka whewhe ka lo whae la o whionga le whonga whakalai. Ko ki kia koru wafe ka ngaka, o lo ile lisi whakarikari, ua le ai ma se whamua e kasi o le malo. E mawhai o ngā koe kuinga i ei ka ngaka ngei. O lau ka kalo ngā whai ka ngaka, ka oko mai ro kou whamoe moe. Ele fai ngofie. Ele fai ngofie. Ai sea, le wasulu mai le kaimi o le mingiska fau. Aluai le vaenga le ala ufionga le fonga whakalai. O ngā alu leo le mako wasi singa. O le makanga luenga. O le whakua alua pe koru kausanga kalu on kau kufakasi. Whangua uma o le malolo ka api. Lewa maka o ngā au mai le kula fonga o roka oko ngai kongo le mamea. Se ia ku whakasi ei whangua o ka komalo. Alu lea le mako wasi singa. Kalo whae. Rei mase whangua. Ai ei le mea lai kupu. Lau a whionga le whonga whakalai. O whangua wa ka ua o whangua o whaafako anga. A maka ku le lima eka. Se furu eka, luas furu eka, kolus furu eka, limas furu eka, se lau eka, i le wha se lau eka, ale ka ngaka eko kasi. Na o fionga le whonga whakalai. Ia, o ke le kau whaiaku. Lea ua uma o ngā whaka oko o whakofala inga al minska. A wale wha moe moe lea. Ise a. Lea ngā koe ki kia koru wafe. Koru wafe ka ngaka oro mga o mia. Pe kuaka eka, pe afa eka, a lai kau se me mawai. Na wafionga le whonga whakalai. A maka ki whale lau ngiu o lifa. A le saa. Fianga kang malala o ke moli mayak. Alu waku ai fianga maulu waku kau fal pui pui. Kai lua se lau kai koru se lau eka ka ngaka e kokas. Pasi mai kai ringo fuanga iai le rafia le pisi. Kua aku inga o iai lau. Lau asisi. Lea laingo mori mau. Mawhai meia. O ngai sea kumu le alofa. Kangaka walewa nga avaku karsanga. Ailanga o fuafuanga sa ia foi nga ngofo inga. E lisi whaafako anga. A sila la wafionga alfonga whakalai. A whaia whaonga le lisi lea lima eka. Penga se afa eka le mea lai whaonga. Uma nga uka amilo. I lifa. O lifa
le singo fuanga on makwai tele a fangua fafako anga wakwa kawi on meleng faile palonga fo ile le fangfanganga ile ka fa yaku moka ola wo kawi ya ikanga kala ya ila ku fangua ko mo mele nga ongo fa penga la fionga le fonga fkalai e mo momole loko mo sole alofa afa yo fa longo mai le len po dal mkanga duenga ola ukala le masanga fai pe afa fu e fai la ukala fa kai ka yo afa yo u elima eka le ngo ukalo sanga il mkanga duenga e au yai la fa ngau au yai fa ngau wala fa ngau au yai fa ngau wala fa ngau afa ya ko se furu nga kupulanga e au wa ile lima eka le kas ale maka umar ko kelo ka ko wa ko ola ko sa ilingi ola ko fa nga onga ufa penga ku ro fionga fonga fkalai ya la fionga fonga fkalai sa se kai mingo o ku le su yo mokka o le elo malo sa sa le longa ko se la fast food eka pe yon ka u al kai ka yo le ku ngai le wa umma nga fa mamudu awar ka ulanga wa umma nga fuwa le lua se la mo kup o umma fo nga kufa se la mo nga kupu la ele fuwa inga o mer kai mingai o le wa makang fa nga solo ye fo fuanga mkanga benga pe apa si al kalor kupe o lo fa kala ngo ngai o kai vai aka le mea le o lo ye la pesi ma ye pa povi u kai vai aka kasi nga fa ngwa kelle o ka ko malo o le aru sai lingan makanga benga fa ma popo fa ngwa umol malo le mokele sala fai o le ala fa ma popo e o mai fo i lumol maukange le au fai o ele o le malo o lo isa vo ia ko ku ako le ele o sale long ngai kala ko ia la fionga al fonga fkalai mana ngai makanga duenga kai mi ngoma ko ngu mai ko ma ko fia o ka wa ver makanga duenga kilo male alofa isa o nga okanga ka ngai kai kwa ka eka a kilo le kai mi ola ko kalo sanga o ngai mo ai le loko a ko kilo ile si au ka fa ile mele kupu ke le fango la ufionga fonga fkalai sa fia finga nga al minskao ele mfonga fangua isa inga ya soala upule kufa fa soa malsao awa mga onga ka ko onga wo mai le la fionga fonga fkalai ya ila ko ngalala o ai le ka ele o le sao le ngai ainga ola u amaka mai ya palauli le ko o fionga le li foi pule sa o mafamaongi oi ko lua feka le wa uma nga pasier ka penga ka fa mamulu ku le sea awala ko nganu fai ma wa uma foi o ngai ai lalo makanga duenga vai ngai e pei o ngai sa ngoi na o fionga ku fia ma ko kele alo sia ka se la au sa o lele la sa ngoanga fionga le fungtulai si falsta ya maria fengole forsanga malama ale minstalo tu la mai le fionga te tai le tuangai tu atu le vano malo le fionga le minstalo na forsanga o lo o fa fonga le tnu a mes foi la to ia fi tu tonu ia ele ia wa falong atu la o ia ele au malosio le fionga le minsta ana futangat o mon foi la to lisi le la te fia malmalama ele sa nanga le fionga le minsta ai ta wele upule fa mamulu on la fionga le fontalai o
le whamamuru o le whaai. E whia mamlama po le atonu a le winga o le saunoanga le minista e whamamuru. Ia, pea o maua mai rau whionga na minsta, ia, o le whaupinga ina o le whamamuru le, siringi e le sui lo whau lawe, maranga whaloa. Ia, whawhukai le whau lawe le sui mamalu, ia po le kai o le kuangai. O le ua eka ua le upule whamamuru. O le 5 eka, e whamamuru aku pe lisi aku. Pe ngā lisi fo i ka ngaka e kua kasi. Lea ngā mafuai ngā whaile ka la whamamuru aku e lisi. O uma ngā whaia i ainga. A le sila sila malau wa ai i le mea o walu e o kia siasi. A o wha e kanga le mea lau whaunga pe a wha eka le mea o wha o ngā mai le 5 eka. Lea lau koe kilo na makanga luenga. Po lea sesia i ainga. E koe a fua i le vaenga lea. Langa i kele a mea o kukupu mai lisi whawhakoanga. E le ia koa kausanga ngā lisi ai. Au a makan koe vaku karusanga i kokongu. E li liu i le kangaka lai mga oai. O i ku umaia. O lea sa ili e makanga luenga. Po lea le mafuanga. O lea li liu ai. A o le piki ai ka lafu le sa whaikongu i. I le kokongu ia o le lisi. I le 5 kausanga. Lau fionga i le whonga whakalai. Onga o maila ia le kupufia. Lau fionga i le halifai pule o whale akukasi. I le alon makanga luenga i le upule al saplist. Sa o mawhamaongi. Lau wasi a singa ngalu ia le isa. Ka ukia le mea ngai kupu inga. Wa i o whamaongi ia le sa o lau saunguanga. Lau awa kua whakaikai ngai kasinga mako kau aku iai. Mau keo aku. Ngō walwe sa ili po whea le o ngā ele au mai irwhai ki o ngā le kongu. Ai mako akunga, o maliur kanga ave iai le ele. Wa whaase e ilo ngā kari, ngō wholo ngā kari, masa plist ili ko kolu whaiwhi au. Mako maua ko irwhaiwhi au e ko kasi. Valu se lau ka lare kupe ko kongi irwhaiwhi au e ko kasi ili ka ngaka lea. Ai le iloa ni makanga luenga. Anga leo mai whaiwhi au ni makanga luenga. E le iloa ni vaenga lea. O ke whawhikai fo i le makanga luenga. I le makaala i vaenga ia. Ai lau fionga kupfia. E le pepelo sa nguanga lo fionga. O lo kupu le mea ngā i le kaimini ngei. Ma o lo ave iai le whamua mua le makanga luenga. Se ia koe kilo. Ma va ai. Po lea le mafuanga. Ai po lea fo i. Pe iai se whasalanga. Pe le ai. I koe ngā mea whapengei. Ai a fai ua le mawhai o ngā whakengo ngā luenga lea. Whafo i mai ele o le malo i kukongu. E whai ei fuafuanga le malo. O ngā o le kua kele o ka ngaka o roku mga o mia le ele. Leu pulea i whangua whale angu ma whangua a kuma oki. O leu kilo i aile makanga luenga. Sa o mwhamaongi oi. Le whoinga e o aku maka wheiroa i. E ala yo ele. Lau whionga ele li whai pule. O le whainga iei sa ili linga le makanga luenga. E whai fōi o lo ngau. E sa ili fōi le makanga luenga. Po wheka o ko kongu iei le whamoe moe pe o e karusanga inga. O le kala lea lau whionga ele kufia. Usai ma le awhea o le inga. Ia, salo leu tūlai mai whale a tatasi langa sa whaali lona whinangalo le vaenga le tu le wanoa. Lau whionga ele whonkalai. O ke momole atu whaftai tele lau whionga ele minsta. Ona lawar te me whatau no i lo whinangalo. Le o manino sa noanga le whionga le palmia. O le awa o tu lawar tu langa iei. Mana tatalo. E tatauan sila lau whionga le minsta. I au lape na mafua e on whatino. Ie na whawhainga luenga nātai. Awa ale whasa o ale me se li tuana. E le me whai na sa o lumana. Awa ale mele o matawina. I toi sila po le al mafua angara e no wha freehold whanua tau Samoa. A whai e manino mai le mena. Lai ai tau isi whamaumo. Te iawa watu wa freehold whanua tau Samoa. A whanua la ingane. Au te le toi tautua lau ina atu le tele o ele o le aingan ne. Sa foa i e tua a ma tua me se lama te me tula me o le whionga le palmia.
ila na pule faitalia ele to yo o is famtala le tele ia fanua mai le ele la inga nei le fatu ele la china enol malo ai puna vai fulo so be fa pena ele o tangi sala vale ainga nei se to a manta wina ele nga tsaina fatino le me ele sao ia le la wa o to mo wina mala no tar sanga o le tele o le alofa ia o tele foi a o foi le alofa e tele na se ai tele isi me ai fa o le wa e sisila mai awa o le tau o fanua mai le ele langa fiso tai ma le ola o tangata so tai foi mal fo nga le tua na fai al tangata ile fuefu ma le fulefu o le ele o le mea na fata ua i nei tangata le fanua ma le ele o le fasilo manga na a fai o tulanga le e te ia ua fao ma le si me sa matawina o ma le tai le lisi le lo ngol tangata o le lisi a extend le malo si anga le office e uno ma se fisilingi o tangata o le pe se iwa maturo le malo si anga pule ale o lato e to su eto to fa popole si ruas futa usanga e uno ma si la fiel tangata o no fa numa le wa ma fai na uma ruas futa usanga fa mutaina ile pule tangata o na le ai fo linga mai o le la fa nga al malo si anga o le ofisa la to te fai ile me e pe fo linga mai o lato we ya fa fta le uma watu o ta wo lo finangalo me si fo belen sa no le fionga i palmi ia nai so swani e tulanga fa no mai ele fa ngaina ele o pose dilo fulo so la fa nga le PC mai isi puna vai umole o tu le pem vai tangutu la sa oloto ia si fo malo ele o tangi sa chele e pe fo sina fa ma vengai pilio vai ni ai o la va na mato a fai fo ele ai ia to fa fo i mai fa no na vatu il mafu anga da lena na vatu na o fanua umane ole na fa moi ai ave anga isala si ya se sila ni e fai lavanta tu tuna ile va au male malo ile meta otto le ya na ole anga sala me na ole fa fo se meto tino istangata ai sila ile o fionga le ministra malo fa lo Malo vaftai finangalo tau al fau lave o lo tulai tai on malo tu atu level. Vaftai tai lau fionga le uftelai mo le vanoa. Atonu lewa maea ona o fola le au widi ato o le wha moi o mtanga luenga. Mai tasire nei mtanga luenga o lo matai tu al whainga malo. Mo lesi 5 tausanga lumana. Aisea, ele o le tunu, ele o le malo, ele whale anganu, ma ele tu maoti. Ma e te taua o na tato matai tu, le lei. Ele tutupu ni ele, tupu tangata. Pine wha mau, leo tato whalongolongo nei le talo sanga le sa. Oka ya no lo voi ofisa ele ofi taimi uma maso uma tar sanga wala upo vai tusi lalo transfer mtanga lwen atasi le mena mafuai ona manatu lo le malo to mai uma ele mtanga lwen atasi ele uma sai ole este tausi ele uma sai samolan ele uma sai le menari to vatasi ena mai rola ia tu fatasi mtanga luenga toe liu le ia por alme la fai te fa maunina le me le tanga te to tasi ala sa fa irungol fasela uri masela weka fa maunina me le te to tasi ala sa fa irungol sela weka lima surweka se fulu weka o inana tupu ai le fa so ala le ele te tau e la wanga i mai nei le tunu fia maua se vai panoa sina pau sisi e fa tua se fale se fa onga tamaiti se vai nga luenga no fo mau ia pia e la fia ngai nei mal minister mala nam tanga luenga ola u tua lalo le minister ia e tolo loto e faile fa taule ai ai ni fa nua o le te ta watu 5 eka na ole eka la fa nga e le fa nga uma faile fa tau ia la te 5 afe tangata ia fa tati
Pala whaafonga mai la tau ia. O a fo ia inga na whai mō mua, te mi mō mua, te tau na malama lama la tau. E le na o la tau le whaatari ele mana ongo le tunu. A where fia awhe tangata le ua nau mai mo le fia maua se me at least a kora ika. Ina ia tari la le mana o le sau ma le teimine nei. Ia ma le mea lava lea tātou te mai tau le teimine nei. Ia whaiva o ai malo, whaiva o ai whalolo. Ana whapena atu. A le anganga i o le tātou malo, tutu mai whalapa potonga nei e toru le malo. Tasi le tūlafono e whafoe ai. Tasi ai e inga whal tūlafono policy ma mea uma e whafoe ai. Ina ia wala nei whaile mea lea ese le mea AVI, ese le tele AVI, ese le tau AVI, ma ese uma. O le tasi le nei, mta ngā luenga e tua i ele malo i ana tupe maua. O tupe maua mai lisi o whanua le malo. Tua fo i e tātou talo le tupe le whai, aisa. O i, o lesi puna vai le alanga ua mawhai e tangata no mai lisi whanua. Lisi whala le malo, housing ma mea uma. Ma mea ngai mai e maua i lesi tawa a ingo le tunu. A u manatu e, a maaniel tu langa lea leu tātou vai lau telo le tunu. O sa solo mai tu lau lava, sa vai ma nuu tua. O le lato whanau na tua inga fia maua se me tua iai. E vauta ua le tupu fia tu langa i whanua i o e sa o le lei. O si ngā tau langa na mātua na ave. Mo te teimire na aftu nai. Nanga leu tātou vai, ua ngai le malo, e whakomeso lais mea uma. O la me la le whai, ei pēr whapēr tūlanga, e tala whea ngai. Ai whatala noa. Whatala noa i le awala, e siri o na tūlai se tūlanga le lei. Ia manuia le malo, ia e siri le manuia o e ona whanua. Ia malwha lalo. Sa noanga matango fia ia, tuatu lewa noa lo fionga minsta. Ia, se on sai me alo fionga minsta lo to tūlai mai fo le fionga te tau le tūkai. Tūlai mai. Toi whapopo tua mta upula whanua. Whanua e tātou te talanoai. O whanua le es te tausi. Po whanua sai. Lalo le es te tausi. E leona o whailoaina le anganga atoa. Na la atuele malo ma whaongalo te lo whanua nei. Ona ua taʻititia le aogā ina ua tuanaʻi ia fatetele ona fai lea le iʻuga lenā taimi i le fasalau eka lea tuanaʻi mato sa ia le faatoʻaga e tatau ona faaliliu ia eleele na e fai ai ia malae taalo le ua aeae nei tatou fanau e le tele o mrai ta alo na fausiai le foi la usuai fono le whawa malo a al whatupenga le whaiei le unga e le teimi la lafi se la voltolu o le amata wha tau atu i tua whanua le este tausi e tai kwata eka mo tātou nei mai savai i mo polu ele aini ele pia no foi até quota eka ele tau e tol sulu afe lima salauta la ele quota eka le lana fama muru muai le afe le tau mana no le afe lima salau quota eka e an faso solo ya le rue teimi lea ua fama tua ya ele mo tatou tangata mai savai mo pol Mawelona ya lato kwata eka wale whaongai na whanau. Ai whamatule si vanga tele. Mo atina, lela iai i atina tele i o Papovi. Ele mwhainu whaisa Papovi se di meka. Lela na mafuai na whaili ungal kapeneta. Ta se lau eka. Ela ia tangata o lea e afo i Whaiela le telo la to Papovi na le lotu le fianga. Ma whaia whai malei unga. E whatuai ma si atu ai ma tātou el tise whatuai na i awhi te tele. Ona o le piso o i le mesa i e tanunga manono. Le lana lai o na whamatuu i a ele o le urua i teimi lea. Ua whatino ai nei mea mo le ati na e o le tātou tunu.
i tangata tai to tasi. Ele taimina amatai on fasalalau mea. Ele tere tangata na taru sanga mai. Ele se vai pisi nisi sau e ate au vai mai. E whape whea o ngā lisi nei mea. Ele tai lava ele. E mato atina e tele. Ele mawhai e se kwata eka. Po se furu eka. Ai mato te mana mia ni eka te tele. O le ungana al malo le ai. Pawa le ai. Ai ta ofina leo no afi eka. E toi tau mawhai ai le este tausi pe mawhai. A whai na le leil taimi o New Zealand. Ai o mai lo il tatu taimi langa loa. Mafu e saa. Ia wa so solo tu ai. Ia nga fo ilea masani e tatou. Wa whai ai mea le malo il na taimi. O le manao ile mea fasi mai povi. O le tulanga na whaina tele ai. Ele este tausi taimi el palangi, ele mwhai on saoni me whapela. Taimi o te kovai tātou, o le whai a mea ia, a mai povi o mai taimi le o lai whai a le mea nā. Mea lai whainga tai tele, o na toe whawau pēr tātou whatu ang whapea, ai o loo tau mwhai pēr. Ia le ala fuli na le na lai o na whawano pēr. Le ono afe eka, e ono afe, le whalonga tu isi taimi mai ni mafe. Ono afe eka i o muli whanua. E toi tamu whaiai le este tausi. Ia le whai sa tulai mai lofia me. Tofi lo ia le whionga e le palimia nei. E vaia ina toi atia. Toi atia e le este tausi e me whanua e savai. O le tulanga lana tau tele ai lela. La whatu mai fo i fie me le teimi le la. E tau o la tu fatasi whanua i se pulanga tasi. Ia na tari le ia fie me. Le ungal kapineta la fatu ia fie me. Wa o ia le sava ia. Ia beto ele. Leo mawatu la whionga te tau tuangai. Leo mawatu. Wa manatu e balmala mai fo ile betau. Ia, leo mawatu na fua. Ia o mta upua ia wa e sau noa ia. A le atunga lunga le minsta e onga le mtanga luenga. O le whaama mulu atu o le ele. A ele o ati na ina. Se vaenga tele o le ele. Pe o le vaenga na o le ele lifa i ele fina ngalo. O le minsta e onga le mtanga luenga. O le a whai e se fua le malo. A e wha malo whaftai lo whamana tumai. Wha malo whaftai lo whamana tumai. Pe o le nganga le na. Ia. E ta ua tene mele sano ele minsta. Mo ia oe. Ta se e lua ielo usar ta ua o le vaenga lea. Ia, whala te tonu i se meo whawhinu ngalo inga tusoli. Hamole mole ala o fionga na fie mamlama le sanonga le mista e le tolu afe e kale ave le sea. Po le atongu, po le sea e kale sia, po le sea holele o le Samoa Export Authority. Hamole mole. O le ala fuatu le mista, e tari ai le whingalo whala te tonu. Whawau sau noanga lau o fionga le mista. Sau se kai mea ua aku le fionga kai kai o le kuangai ma le fionga kufia. E lau kari mua kuia i le fionga le li whaipule o whareaka le a ngume la kodu. Ia o le whapupuunganga o le SEAR Samoa Export Authority ngai ke sila fia. Ia o le kari pupule i lau fionga. O le ua whamawinga le saungoanga lau fionga le kupufia. Sa o le lei o e le mele ua kupu. Peianga kau whaiaku sa mako kala le kaimi wara. E le alon maka ngā ruenga siaka o le la au. Whaasao lau saunga mai ua kele kaka ua saplist. Whangua ku maoki, whangua whareangu. Leisa mako kala e whaiakua. Ai ka oko mai lau finga ngalo le la whaisai di ngal maka ngā ruenga. O mai le fionga le kai kai o le kuangai. Whawhakai kele amo le ao inga o ngei maka ngā ruenga. E whalongolongo fo i malkukoa. Lau saunga mako kele seru aku. O ke whasa au inga saunga ngā lau fionga. E vaenga umai o ngā e saunga iai. Ia ai ka oko meia. O lea o lea kilo le iai malkukoa. O le aunga malwha moe o sa mako kaumu whai aku. Kolu wafe mo ngā kupu ka ngaka o le kako wakungu. Mai sa vai kua li o kaulanga.
o lo mga o mia ngai kua ka eka ngofo ai o ngai sia o le li or kaulanga wala kalaka ngā luenga ma le whao a o ngā inga o whangau a o le mea o kupu o le se mea o le se ele le ua mafua ai o ngā kau mawhai se si fuafuanga le maka ngā luenga inga ia whai ai se whai unga le lei mo ka ngaka ngei le ua uka fia le kaimini ngei le kuskar sanga me o ka ngaka kako wa kungu u ia vangoa ngi whangua ngoforisi o ngā ise a se i fofo mua le whawhika uli ma le mai lea a mai a ia on koe ka kala leo le avangoa i kua mo kako ka ngaka ya o ngā o mai le maka upua le a fionga le sui fai pule o whasal le anga ngumela mua no fionga le sui fai pule ya o le o umonga e whaafofonga i le saungoanga i le fionga le kaikai o le kua ngai e pei o le mafuanga nga mafua ai o ngā fua le kaulanga i savoa i le lua afe varu se lau fikus fulua eka le o umang koe whaafo i ak le lua afe fa se lau fast food fa kolu se lau fast food eka ia o le o whao ngā inga le malo ngā fo i ke sila fia le kaui kupe ngā avaku le malo i le vaenga lea mo lau sila fia lau fionga le li fai pule o le fo i wa umanga faife uka ngā inga le malo ma le fio anga ngā ia koe pale pale ai maka upu lea o le kari aku lea i lau fionga le li fai pule e kusa ai fo i ma le vaenga le kaui le ele o le wafu peonga la vea i le vaenga longa lua o lau saunguanga ia o lo fai ai sa i linga le maka ngā ruenga kai mingei po whenga maka mai ai au whea foi o iai pe ngā iei se kaui pe le iei se kaui o le fai ai le sa i linga le maka ngā ruenga a la mako kakalo o lai whaafofonga mai le whare fia ma le whare sala fai ma upu ia ke oe sa le longa lava le ongosa o fo i rau fionga le li fai pule lava pea le ongosa sa i li pea le maka ngā ruenga ia ingi wha mau maunga e wha pe ngā onga wha maria i ngā ile ngā kua le vai ia ai ke ngange fo i ma lo monga ele monga upu fai o te vai lupeina le saunoanga matango fia lau fionga le li minsta ona ua tātou taunu tonu mai fo le tātou malo longo le uli ia o ele o le manatu la to e wha wau lau saunoanga pe a tātou to e tau au fia le itu la e lua i le uli nei o te whasisi latu whatatia ese tau ormanga le fono au fai tu la fono mo lana malo longo le uli e whatatia ese tau ormanga le fono au fai tu la fono mo le malo longo le uli ia o lo whapena on sau no tari foi tau le fionga le minsta on tanga luenga o ele mafua ngā whanua ia o le avanoa netu ina atu mo le whauina o lau sau noanga na whakai mo le makou a mangoa mga ko lea ua mai au ngā pale au kari ngā sua a wala wa fionga ke ngange o le fionga le ripan mia ma ngei ku a ke ngange fo le kai kai o le ku ngai ma lai ku sa fa piko ma le ku ngaku ro fionga le fonga fkalai le faingo fie ko fu sami loko le official fongo a wa se ya se kali le sual mok le wa ma onga wa ma li ya wa fo ngi ya so ma fa ko fala inga ai ke ngange ngā se senga la wa fionga ma le official fongo ma ko mga kure wore o koe umi foi fam kalanga ngei makanga luenga fai umai sama ko kala ile kalo sanga la fionga le minska ya vai maunga fa ya mga kula wa fionga le minska le wa uma ka ko fa le maka upu mal makanga luenga o i vai maunga kasi o lea wa uma nga whamamudu aku le isi fast food eka pe onga o uma onga whama oki aku ya o lea onga whafufonga la wa fionga le minska ya o lenga kari malama le fionga le ofisili so ya pasier kala kupe o whanga fua ngei runga lau wafong ya onga whampenga lea onga sua le si fast food eka
mo awala ia kusai markar sanga la fionga ia la fionga kai fongo mga kon mako wava ngo le leilea Ia mo te whonga talai. Ia, Maria Fenolo, Finangalo, le minsta lo tu lai mai le whaula vea vai manga wha. Sei tu lai mai sao nor sui. Whaftai tere lau whionga le whonga talai mo le awanoa. Ia, me se foi whaftai tere le whionga le minsta o leua. Tali manino fo inisio talu sanga sa whaleo ina e nei tu malo. Ia, me se foi ia ele ia whaasino le mātou whale vai monga. Ia whaftai o naua. Ia i fufuanga mo le toe whamautuina o whanua ia. Ana toe whono whapi atu lau whionga ile. Talu sanga foi nei no na whaoina atu lau whionga. Ia me se foi le minsta o pisinisi mala muia. Ia tainane foi le whionga li ngoa mtua le whionga ia ali. Ia o teiminei ia leo. Ia se ele tuina atu ai foi le sal ninu. Ia pien talu sanga ina. Ia ona le te saunga le mule tala atu le falital malo le Sheraton ia penta oto I tau sanga tu na ia so I fuasto no lauri ia talo to lo fiong ia seven no se ele mfaiona ona te maluele sa ne no fa mole te famna tu lo fiong me se foi fiong al mitstau business mala manuia mal falolo no fiong al talai Ia, mata watu lo tu lai mai foi le whaula vea whasale le angatolu. Whaftai tele lo whionga le minsta o sanga malamalama. La le sa fia foi il tau sanga nei tu malo ia. Whanua auta lo iutai sa pari ima sa kutura whai. Tira enta tia le toi whanga ia rei lalo la wan malo. Sfua lo whionga I whamulu me si ia ngai ein matu tu malo i. Whaonga, whamulmuri, pore asi whatu wharainga. A tau tō tina lan lete I tā ua mai e. Hei longa whamamawina, whaftai tere lo whionga whangotarai. Ia, tuatu lau le avanoa lo whionga le minsta sa wai tu sa whaula vea. kai mo le avangoa ia nanga le ua whai ui ule le California ngai ai ia o le okula I mai le sui o vai monga wha sa o le lo whionga le whai pule o le lumanga I le fongo le poda le mkanga luenga ia o le whapenga o kalangoa I ngai kusa markar sanga le whio anga ia maliku malu ia I se o nga ele fo I whaka o koe le sao le whio anga ia o isi vaenga o mo ia o le ufa mawinga lo whionga ia lo whionga sui o whasale anga kodu ia lo whionga le whai pule ia le ufa mawinga kar sanga nga uka sapali I fusi anga I uka I meoro ia o ngal mal ia ele ol malo ia le walanga le oso kwaru kwa I le ko kangu ia oso ia ke le oso ia la foi kilo I vaenga ia ai ka kia mai fa ko fala inga lo whionga ia sei fika nganga foi le pa mo nga vai ia pa pengale on ko felonga o whionga le fai pule vai mo nga mo Ia whenore sua le minsta o lo tu lai mai sui o whale anupo. Sauna. Ia whaftai lava lau whionga le minsta. O ona le sa o lava o sauna anga I le mea lava nei o whanua. O le mta upu e fia langa o le whatau le restaurino whanua. Whanua la ia whanua tu sa loto, freehold land. Ia whapena fo I whanua o le saini nuu. A wa umona wha liwina wha freehold. Tu ana tu se tu alalo ona o temine o lo toa lava le transfer ino whanua nei sa o mia ele lalfanga tu lo ta o lalfanga I toa mua. E le saunoanga mai ele ofisa. O lo se lo ien fituna inga mal malo ona whatapa manino lea. E whaile tala ona o le whaangaso longa io o le restaurino whanua nei tau pālangi. Ese lei te lo tali mai mtanga ruenga lea. Lei lava se mea I toa ai. E wal te mea toa ai pawana o whaasa onga lo suafa. Ia ila tau hoi nei mana o miel malienga mai ale head of state. Ese le maulunga le whaatino ino ngā ruenga le ofisa le pau lava nā mea o lo toa ai. Mwhai on si lei fupe ai se au le mwhai ona
ona transfer ia ingoa i la tō whaatauina whanua i la lalwhanga tō toa mua. Lou ta unga i la lalwhanga ma whaaloala lava. Ia, la whaatu lau whionga na minsta tu sal whau la vea whale alupo. Lau whionga le. Tarai pe mota wano. Ia, e mata watu le tula i maile minsta o le si o manga, ia, sei tula i maile au whionga. Lau whionga ma le whalo tele wo tula i atu no le finangalo le whionga whale whaipule o whale alupo. I ele fo i ele toa mauta toa mua. Mai o whanua nei. Le alawa wa mai atu ia teimi fai o lo o ele tu la fono. O lo wa avatu e whanguanga e free hope. A lea ua whātau ina atu. A ua avea e whaongaina o whanua tau Samoa. O le mela leo kupungi. Wa umar te tongi el to tele o matu tu malo. Ia whanua nei i le salasi. Ai oku mai i ele whainga whaiti o ngai ele se whangua Samoa o whangua kau palangi. Ia le mesiri la leo wa le foi a fia ele client al whionga i le tamaitai whaipula. Ia o lea la o mai le mai kasi le mtau po leo wala o kui ngaku numal kapeneta. Wa lenga yer kemi lenga o faya ko ya ku mai lunga ko le pa mai e va ku skula fon ya la fianga pandia wa kan fa skula fon va sa o me fon va valea ge fa skula fon o ia e pa vai ko me ka fon Ia, fai malu fu o tatu, fai va. O se mata upu vo te loa so ai le pule tonu o le pule nga fa tonu ia ai malo fa tai lo fionga langa le ma watu e la vea i foi le sio manga ma puno o fa natu atu le va no le fionga panbia o ftalai e fai si o tele tu malo e la ve el mele ele na to amu o le nu ana mu tu pol mele o vai lele ma le tongo ina ua finangalo le malo fa foi mai ele le estate tausi mo le tongo mo vai lele a fie foi me se vai ngolo ri awa maila awale umana fai ol fa mo sa o ayer pui ngo ele na mafo ayo tal sanga nu fie mo ni ele pe ole fie se la wa fele tal sanga ele ale fai ngana na fai na sa ole leila ye ngana fai ai a fai to fa foi ele nei mtu o to la matanga o ele umane na fai le state tausi o ele no mafio a tu la fesa o ele vai lele malitongo o ele vai lele malitongo ai na aver nate o le tinga engol state tausi o le la vol temi wala ai se state tausi wala mafai na to operate ai ta sanga lo lauli malitongo ele lanto ave ale venga la na ave wa freehold ilalo estate tausi ale manunga la le malo o le taimi e lua to le freehold e o sa loto ngata le mele o le fatau tu le fafo mal popolenga la le mena tup ele tono la uli ma le tongo ina nei me ane o le tini le fa mo na le ina ave mo tangata la uli ma tangata le tongo a o tu lo tangata ese fatau lo ele o le mena le tupu temini o mai nei tangata ese ye tupe o mai lo fatau lo mai ele ia wale to lo lava wale tangata le tongo la tangata la uri o tangata mai imo ela tu poi nei o ai fenga palota le bebesi o mai to lo lava sa mo ao le o mai no foi nui filongia i lo manu manu le mavai le la o mal temini le ta te alwa yal bebesi na altu langa sa o lava fa mo na fai le malo tu la fonol na temi to liu mai le tu ma oti le sa mo alfa bela le stu la fono e la to ai al temine mai le tasi ele na o tu lo volta o vai mo e tele ele o sa mo ato e ono o le mele lango ele o le malo ele tu moti taula na to pena le tu la fono a fina ngalo le malo e to fa fo isele to fa fo il tu langa fa lenga nu ina ia malu ila me le tu ngalu won fa lon fa ta wa ta to sa fa longo sa no ngalen sa no tu le panele la ele estate tausi ono afe
Hono afe freehold. No no wing. E tauta to fa tetel men na pela mele na lefa pele tu po foi to amo. Ala ia inga le tau fai mori mai. Toi fa tala no le. Pole ala ia inga toi fa fo ia toi ele inu ma fionga. Pe toi fa fo fa freehold. Pe toi fa fo ele tau sa mo ele fina ngalo le malo. Ina ia malu ele tonu nu ma fionga. Ma fa so nu ma fionga ele. Altu la fono foi le tau tato vai. O le Lands Taking Act. Lena mafuai ona mai le malo. Ele tau sa mo fa ngai mo tiu te le malo. Ai la review uma le ufa manatu me le fionga minsta ya ale. O tasina teunga foi sala tauna tapena mai. Mol fa malamala mai no mela le sa no mai sui fa le alupo. Ina e manino le lei. Po ele ye to fa fo ye to le malo. Pe to fo il fa le nganu, pe to fo il freehold. Ya fa malamala le mel fa lo. Ya malo fa taile. Fa mamanga le li par. Ya fa la tolo isi si me fa mamanga. Titi ale fa taia el fion pan mia. E tau te va mene monio le tongo mai lele. O vai tele na ve uma fanu. Uma. Le se fanu ka sin koe. Ave uma lo este. Le lan koe makaya nga ekuma tonu utal sanga na mate lusu riva ek. Se tau amata senu. Le nga makai kai. Ko vai la ko nga ekni kai fingo fi la wala. La wo ko fa lo sai ngam fale. La nga maku o fanua samo. Afa ka ka milionga mela. Afa ku puleme. La lang ka bakni yu kai fangono maton no foi. Kai fal fongon o fa sa mi ko fa liu fa free hold fangongi. O fangoa mai manu. La fe mai le marol ka ko ngofie. Al ko sulu afele ko ka eka. Fia ka usanga kon kongi fa kai. Ai fa liu fa sa mo. E ngai mo ki ngo ko yeska ko. Ela ku pul vis. O le wako fangola nganga le sa ngo yel pan mia. O le fenga maro ka lua ye wako lo foi. A ko fa ka kasi. Le la ku pangel vesida. On fa la fa kai. Ya malo fa tai. Ya lo to tu la mai le fionga pan mia tu tu la no. Te lo le tu malo fa leta. Tolu le si tu malo le a fi el mele o le ni le o le fo se fenga u mau popo no mele. O le fo e pulu atua ia te aufta winga dato nu. A wala upule fai tau si file mu. Le wai loa fai ngā nu o le ale ta i ere nu. A ngā i nā e soa i pule. O te whama wina le tūlanga i le toe whama upopoina ma le whātūlanga ina le tūlanga ma malu e tauna iai. Ia mai ele ele. Mai maue la pēna o toe ini si ele ele toe. Ia o ngalumana mana tūla e pasai le ele na whaira wha soa alete sa wha e moe. Ela le fa ingale a tonu e se fa so pepo feni se le va no per tal sanga mai vo ia vai mo nga fa ia manisi itu malo o to mana mi ni se le fa pop Aftai sa no lo fionga le tai malo ia tu la mai lo fionga min stam ma ta watu fa u for this for sanga matango fi Tai. Le longo le ua kan mangingo ia le kai ka yo malo e kusai male. Sa nga fale alupo ia ke ngangi fo ia vai mo kolu ia ma o I fale ka kolu ma fale ka fa ku sai fo maka upu sa kulang e ia ku kele I ya fe ngi maka nga bunga ka mi ko sa ngwa ia ale u kali ku pen malu ai sa ure fi kali ku vai nga le wa ko kele ya fe ka mi ko sa ngwa ia wi le ia nga kan mangingo le fo le kai ka yo malu o fi ngole li ming scam le karusanga ia o ko ele o se karo sanga ngai o ke sa fa ia ko kongo umang pa si ele fainga malo ka wai paule me ngai ke sila fier ka ko fa suanga malo ofisili ko ia suanga o wala ia o ngaku falola ia le ni pe on karo sanga inga no fionga ele fonga fkalai o mai a ia le for sanga ngim kanga wenga ai mako mangaku ia o se ava ngore le se lai pa ia ko ai lau Fionga, fongfitalai. o ia le o mau atu e tu la mai la fionga le mistalo lango patanga fenga feiva Faftai mo lava no lau fionga. Dai o mai te watu le la fai wi ule saunoanga le fionga le li minsta. Salanga le nei tumalo ia
ele o lo ele o malo i tonu o le matonu i vai goa. O le asa mawaina i whatatalanoanga o le malamtanga luanga i le teimi sa swala pule ai le tala le tupe. O le o ier fufuanga le mtanga luanga se taimi o na whanga solo atu le whairoa i mai tumalo. I turanga o ele nei i leanga o ele o le stala in malo. Ia o ele o le nu nei. Ai whaftai o lewa manina fo i le saunoanga le whionga i le li palemia. I turanga leo le la to i lo tu la fono na tu la ya ono la fa fonga mai le tu malo a le wo fa u le sa no nga le fenga le minsta mal fa lo fa ftai Alo fa ia masalo fa u la ve u ma ye ele o tatu tof. Ye au nga le me tas tu lo. Ya le tu fa fonga. Ia la ta pena le ato ma le anoa le matanga ruenga ma le minsta. Ile tu la fono le fo mai. Ia war fa tino ino tatu ele. Tuna mai la o fionga minsta fa wa mai sauno. As time mo leva no. Pa ior ka ko kumalo ya makamai malai sa si pa ia farkangaloa. A fa yo ko fa fonga mai le or ko o ya. Kala angangal makangal bengalo. Ma ko kai makali ngi vai kau male. A fuanga kofi. Mga kura nga ua kau ko lang kongu fuafuanga fire ka ko kumalo. Ao ko paia mo ko mamalu mo ko sa mafainka. Ku maua e o whavau. Ele mawhai o nga mako ko ese pe koe whao popo. Wanga se ia waka kia i malai wa uma o nga aisa. Ele eise vave, ele eise poko e whao popo pe ko ese. A ole anganga ringei vai ngore aso. Momori aku le anganga o whawhkai tele. Le kāpua inga, sunga i whawhia nga. Maula ko wharkua, iso se whakawhai kaulanga o kako i kumalo. Whakumukumunga o nguu kai kasi o kako i kumalo. Malo a fua i lau maua. Malo o kāpua i. Malo o whai kakalo. Ku i le mulpapanga maula le la o whea ngai ko au aunga. Mau pufai o malo. Mori aku le nganga o whawhkai kele. Le ngai vaenga le aso. Ngau singa kalala i keki ar kako polo keki. O nga umale se sao ngai mkanga luenga. Ngau wa umang kufukofu ingar kako se lau limas fulu kala. Mau ke mangaku o nganko koe kako fase lau. Mo nga kupu wafe. Ngai wa umang vai ngai weongo. Ngai wa umonga whakaungu i ngai polo ke ki kange o whale a onga. Mare kele o polo ke ki ro whaingei. Mā kou kakalo, pai or ka kou kumalo. Ka kou ai aesia mangu waulu. Se vai kauni ngei wa ka kou iai. A wāl whaasua soa inga, mare lima inga. O fuafuanga whai ar ka kou malo. A wāse aki ngā e mareanga i lumo ar ka kou kumalo. Na mā kou kakalo, o leo au maung ka pengar ka kou ripoki au mai ofisio ki ngā mka mai ka. A war ka kou rima se lau fās furuafe, lea o koe ngei. E wha a koa air ka kou 5 milionga, i ngofua inga mua. A or ka kou 2 milionga, ya, o lea la mamuru aku, i le kala o le kupere ngei. Na mā kou kakalo, pa ia or ka kou kumalo, sanga yangela ia ayor kai. Ka kou whaasoa li malelei. Nga ia kofu sia ngu e ongo or ka kou kumalo. A wāl wha moe or ka kou malo. Oa mako koe upu. Pa ia or ka kou kumalo. Mangu ngā. O mangu ngei. A ora whaivar kou sao. Le kou sui. A wā upu whai o malo. Ka mawhangau. Ma le whawhikai whapikoa si o mako ngu o le whangoari ma ka mawhangau uma o le whafonga mai. Ia ku ngu e whia o ri ngei lalulangi. Ma lo le pale ma lo ka pua. Ma lo ka kalo. Ma lo le whaukua e ka wala mai lunga o. A wala ke le vavave. Pale wa so o le kiki la ku whaloalo. O mafuai. O ngā uku ku ma whaise kala i kongo le mau ka whongo o Samoa. Na o whionga le whonga whakalai. Pa ia or ka kou kumalo i o nga kulanga wharupe. Mangu ngā.
Mangu ke le inga ka po inga ka ko kumalo. Ka fe ngai sa moa maunga fongosu. O fionga kala yusa mako kala lea. Ka winga ya fa manguia le ku e la fionga mro se e mai awar ka ku inga fongosu sa moa. Manguia ka yo malo maringai ku or vai. Ka yo le ku ngai malai ku or madu. Lo fionga sa o fa piko maringai ku. Manguia la fa ngal wenga malo lima mavai ya. Ai o wola le lofa malanga le yo le soifua. Ua whamarosa noa, ua fufonga le mauta al tapua inga Samoa. Nisi vaenga lau furasanga tā ua e winga i o tātou ele o tātou tofi lava lea mai le tua. Whaftaid whasoa, whamamalama o se tō wha ua e tā pena iai mo le tau se ino le matangaluenga. Iona o se matangaluenga fau. Whamanuia le tua o fisasilo le matangaluenga e maise tupu matamali i o le tātou watunu. O lo tō ngā lulue puno wa i le tua le vai a wartau tuaina o le tātou malo. Whamanuia le tua lau whionga minsta e maise le matangaluenga mo le anga i luma.